Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Granlanti abi a tapu talmenti fu wroko tapu wan siksi tenti proyekti fu meki dyari klari fu bow oso di tan don na ini den ten di de now baka. 1 september di psa de, dan den bigin nanga a di fu tu nanga a di fu dri pisi fu a proyekti disi na Peprepen pasi nanga Merveille pasi. Den disi don owktu ini a distrikti Wanica, ini a pisikontren di un sabi moro bun leki Resort Santo Boma. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki Sranan bigi nofo, so meki iniwan sma kan kisi wan dyari. Fu den wroko di psa de, ministri Stanley Raghoebarsing fu Monaversi info bigi-oso fu kondre fa a don nanga a di fu dri pisi luku go na baka fu IMF fa tori e waka fu miti san wi e kari a staff level agreement. A grupu sma di kon na IMF ini den dei di don now baka, dan ministri taki a waka switi-switi srefsrefi. Dati ede meki Sranan mus go doro nanga a IMF programa. So ministri Stanley Raghoebarsing fu Monaversi e taki. A wroko anu fu a ministeria fu TCT di den e kari kulturu trapu a fosi bal fu bigin nanga a bigin fu a mun di un sa kari toerisme mun. 27 september den kon de, dan grontapu e memre a grontapu toerisme dei. A toerisme mun sa bigin a tapu 1 september èn a sa tapu a tapu 30 september den kon de. So 1 september di psa de, dan leki fa un ben taki kba, a fosi bal trapu fu plei a plei disi fu 1 september te go miti 30 september. Ala disi psa ini a Lala Rook oso. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.